Khlaiwi chwng kaisa nini ani jotoni kolomtwi bai chwng kaisa sorkar tubui phai mankha. Chini naharmani, chini himnani, chini chawani haduk onek kolokma, o hadukno himnani hingkha khai norokni chini jotoni no phan nangnai, jotono phan kama nangnai, chwng lama baksa khai himwi mankha khai chini o Greater Tipraland no chwng dakti no tubui mannai. Bubagra saka, chwng lukurokno je kok rimani, lukurokni bwskango chini ojamarok chirok khogwi je kok samani, omono chwng khomota phaimani logi logino, chini council achukmani logi logino, chwng o Greater Tipraland ni bill no tubui pass khlaiwi, chwng chini teibo Greater Tipraland ni chobano tai kisa yapri bwskango barogwi rikha. Chini Bubagra sao, chwng o Greater Tipraland jehetu council bill pass khaikha, tabuk Delhi o thana nangnai. Delhi ni Songsodo, Delhi ni ministry ni thani thangwi o hani bwsarok, oroni phan gwnang sikla siklirok, chwng barsa hai phainai November talo Delhi o thangwi 10 din chwng Greater Tipraland ni bagwi aro chwng choba khlainai, demonstration khlainai. Aro chini borom gwnang CM bo thanai, chini borom gwnang Ganesh Debbarma MDC bo thanai, chini kwbangma borom gwnang chini ojama TTAADC ni borok thang sogwinai. Tini ma bolaio chini borom gwnang CM oro TTAADC ni okra wngwi achukmani yagulo chwng tini kwbangma chini emang wng tongmani tini mukthang wng thangkha. 100% roster, jekhane chini ADC elaka sorkar 90 jona tongmani, 90 jona chini jonosongkha. Age Bamfront ni amalo chwng bwswk kaman, chwng sorkar 29 jona chwng chakri mano. Kintu tini chini CM Purna Chandra Jamatia ni twiphang bai, tai Bubagra ni naikolma bai, chwng tini o 100% roster no swbai riwi, tini je jonosongkha onusare chakri manani bebosta khlaijak kha. Mo kom kok ya takhurok bukhurok. Tai mo ma khurchanai chwng ADC o police tlangnani bagwi itimodhye siddhanto wngbaikha. Tabuk rang phaimani logi logino prai 1200 ahai chini Tiprasa sikla siklirok oro chakri manani, borok thangnani kaisa lama, ajinani kaisa lama borok naitugwi manani. Tini tebo ma khatungo, chwng tebo ma sao, chini CAB ni bill kasnani bagwi je takhuksong, je sengkrak, je dophano hamjaknai, dophani bagwi khaklap chiri rinai, o takhuksong je guli nangnai rokno tini, chini TTAADC government, chini Bubagra, bini kok samani mote chini CM kok rimani mote, chwng tini borokno chakri rinani thangwi tongo. Ang oro kaisa muitu khlainani muchungo. Je dino oroni injun rokno twlangwi thangwi lama kasujago, a dino oro o Kherba hospital ni driver bo gari chalokna muchungjagwi kirijagwi. Kintu Hiron Miya hinwi khoroksa driver bo twlangwi thangkha, bono bo jahate ang CM ni thani onurodh khlainai, o Hiron Miya no bo sonman rwui TTAADC o kaisa chikon sakano bono thangnani lama, bini ajinani lama khlai rinani wngthung ang obo ma sao. Tai khoroksa Shankar Debbarma, bo jesa party phano khlai tongthung, bo bo guli nangjak. O takhuk no bo, bono bo chini CM bai khe malai khaiwi, boni kagoj potro rwi, bo bo je o choba o bo bo kaisa guli nangjak. Chini naimani bo tamo party khlai tong, tamo khlai tong abo chini borok kok ya. Bo dophani bagwi choba khlaikha, hani bagwi choba khlaimani bagwi, bono bo sonman rinani wngthung hwnwi ang chini CM ni thani request narwkha. Tai takhurok bukhurok, oro chwng teibo tini tongthokmani kok, chini Bubagra, bwrwi rok motha rok bai aswk phuru kaisa siddhanto rikha, o Khumulwngo tamo wngnai, kaisa women's market wngnai, oro kaisa market wngnai, aro jotono phalnai, mane aroni o dugan malik rok jotono guri mangnai, women's market kaisa wngnai, omo bo tabuk siddhanto wngjakha. Hingkhe motwi hai kheno kwbangma kaham kaham siddhanto tabuk chini TTAADC nai tongo, chini khomota phaimani bisi balok yakho, norok kisa kha dugwi tongdi, kha logwi tongdi, tamni hinba chini government kaham samung tangwi tongo, chini MDC rok mokol kaichomwi bo jaga tamo somosya tong, bishesh kore chini Ganesh babu song sal brum brum kuna kuni joto ek rwgwi naiwi. o amchaini somosyano bwtwi somadhan, chini je simito khomotani bisingo rang puisani sompotni bisingtwi bahai kai kosto khai tongnai, dukho khai tongnai rokno bahai kaiwi boni somosyano somadhan wngnani bagwi borok chaitugwi tongo. Tini Khumulwngno oro oxygen toxygen borok achukriwi chini bubagra bono kaisa kaham hospital, jemon Shillong ni NEIGRIHMS ni level o tlangnani bagwi tabuk oro chaitukjagwi tongo. Tabuk oro kwtal kwtal bank wngmani, chini borok bank ni loan manani sep manani, tini tai omo siniya, o Khumulwng amchaio tini Don Bosco College ni bagwi tabuk oro jaga naitukjagwi tongo. Father rok abo thangwi malaikha, ang father no sakha, "Father, chini bubagra jora mankha khe nono ang somoi rwui tongwi kok salai rinai." Borok kwbangma borok tabuk college khulok painani kwbangma, hwnkhe chini o Khumulwng amchai, bishes kore chwng tabuk je jaga bwchaui kok sai tongo, o jaga o salsa rang taka hai mano. Chwng abo book khainani bagwi ya, chini next generation jahate nini bwsa bwtwi busukrok jahate bini life, bini tongthai thinani lama, thinani tongthairok kaham wngthun, kwchwng wngthun, chwng omo se chini nainani. Tai aboni bagwino takhurok bukhurok chini CM saheb nibo tini bini oino samung tongo, ang bisi kok sanani naiya, norokni chubachu, norok jotoni kolomtwi bai chini sorkar khlai khaikha, norok nasing tongdi, chini sorkar tamo khlai khlaiya, chwng mokol naisingwi ma tonglainai, chwng ma chubalainai, chini sorkarno kaham samung tangnani lama khlai ma rinai, ma chubalainai. Mwswk sawino tinini chini o joining pandao phainaino lamsogwi, kha kaham yapharwi,